Horn. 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 Til. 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 Solskin. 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 Clark. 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 Alvöru. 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 Stærð. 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 Súpa. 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 Hált. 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 Úti. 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 Veltu. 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 Horn. Horn. Til. Til. Sólskin. Sólskin. Clark. Clark. Alvöru. Alvöru. Stærð. Stærð. Súpa. Súpa. Hált. Hált. Úti. Úti. Veltu. Veltu. Hækkaði. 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 Fátækur. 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 Vinnur. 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 Ták. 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 Ták.
Munur. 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 Klúpurinn. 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 Hvernig. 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 Forrit. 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 Reykur. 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 Máltíð. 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 Hækkaði. Hækkaði. Fátækur. Fátækur. Vinnur. Vinnur. Tákn. Tákn. Munur. Munur. Klúpurinn. Klúpurinn. Hvernig. Hvernig. Forrit. Forrit. Reykur. Reykur. Máltíð. Máltíð. Þoka. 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 Flugdreka. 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 Ökutæki. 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 Sterkur. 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 Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Ljós. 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 Borð. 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 Þjótt. Þjótt. Þjótt.
Þjótt. Vondur. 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 Tré. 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 Þoka. Þoka. Flugdreka. Flugdreka. Ökutæki. Ökutæki. Sterkur. Sterkur. Kaupsýslumaður. Kaupsýslumaður. Ljós. Ljós. Borð. Borð. Þjótt. Þjótt. Vondur. Vondur. Tré. Tré. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Framan. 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 Asju. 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 Flugvél. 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 Skýjað. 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 Pressa. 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 Ég. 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 Ávaði. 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 Halló. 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 Þjónusta. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Framan. Framan. Asju. Asju.
Flugvél. Flugvél. Skýjað. Skýjað. Hressa. Hressa. Ég. Ég. Ávaði. Ávaði. Halló. Halló. Þjónusta. Þjónusta. Upp. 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 Skokka. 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 Annar. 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 Kynna. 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 Bardagamaður. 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 Skoðun. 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 Skýrsla. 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 Aftur. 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 Eiga. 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 Afsökun. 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 Upp. Upp. Skokka. Skokka. Annar. Annar. Kynna. Kynna. Bardagamaður. Bardagamaður. Skoðun. Skoðun. Skýrsla. Skýrsla. Aftur. Aftur. Eiga. Eiga. Afsökun. Afsökun. Ljóð.
Ljós. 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 Málið. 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 Fast. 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 Saman. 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 Tannpína. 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 Leikari. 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 Bekknum. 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 Íta. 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 Live. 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 Paint. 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 Ljós. Ljós. Málið. Málið. Ferskt. Ferskt. Saman. Saman. Tannpína. Tannpína. Leikari. Leikari. Bekknum. Bekknum. Íta. Íta. Lif. Lif. Beint. Beint. Lexia. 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 Erlendum. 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 Sérstakt. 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 Dýr.
Markaður. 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 Drottning. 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 Verslun. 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 Búðareigandi. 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 Réttgirningur. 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 Dýrst. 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 Lexía. Lexía. Erlendum. Erlendum. Sérstakt. Sérstakt. Dýr. Dýr. Markaður. Markaður. Drottning. Drottning. Verslun. Verslun. Búðareigandi. Búðareigandi. Réttgirningur. Réttgirningur. Dýrst. Dýrst. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Plast. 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 Era. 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 Mála. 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 Block. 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 Menka. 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 Rigningarlegt. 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 Virkni. Virkni. Virkni.
Birkni. Hvítur. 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 Skáp. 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 Á meðan. Á meðan. Plast. Plast. Era. Era. Mála. Mála. Blokk. Blokk. Menga. Menga. Rigningarlegt. Rigningarlegt. Virkni. Virkni. Hvítur. Hvítur. Skáp. Skáp. Jörð. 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 Póstur. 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 Hermaður. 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 Hlátur. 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 Takk. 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 Ástæða. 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 Umhverfi. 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 Þú. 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 Veiði. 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 Fortíð. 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 Jörð. Jörð. Póstur. Póstur. Hermaður. Hermaður.
Hlátur. Hlátur. Takk. Takk. Ástæða. Ástæða. Umhverfi. Umhverfi. Þú. Þú. Veiði. Veiði. Fortíð. Fortíð. Örugt. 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 Engill. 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 Tapa. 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 Umdæmi. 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 Forseti. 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 Vísindi. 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 Sjampó. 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 Berg. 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 Í. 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 Stundum. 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 Örugt. Örugt. Engill. Engill. Tapa. Tapa. Umdæmi. Umdæmi. Forseti. Forseti. Vísindi. Vísindi. Sjampó. Sjampó. Berg. Berg. Í. Í. Stundum. Stundum. Hringur.
Hringur. Hringur. Hringur. Selja. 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 Ungfrú. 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 Hunang. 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 Vegspjald. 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 Stemma. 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 Heilbrigt. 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 Gult. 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 Atburður. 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 Skrifstofa. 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 Hringur. Hringur. Selja. Selja. Ungfrú. Ungfrú. Hunang. Hunang. Vegspjald. Vegspjald. Stemma. Stemma. Heilbrigt. Heilbrigt. Gult. Gult. Atburður. Atburður. Skrifstofa. Skrifstofa. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Undarlegt. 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 Æðislegt. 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 Skaða. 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 Skaða.
Heyra. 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 Frá. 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 Hlaupari. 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 Minnisblaði. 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 Rúta. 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 Aðal. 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 Nú þegar. Nú þegar. Undarlegt. Undarlegt. Æðislegt. Æðislegt. Skaða. Skaða. Heyra. Heyra. Frá. Frá. Hlaupari. Hlaupari. Minnisblaði. Minnisblaði. Rúta. Rúta. Aðal. Aðal. Hrísgrjón. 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 Smellur. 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 Blár. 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 Garður. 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 Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Flytja. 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 Gleima. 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 Umferð. Umferð. Umferð.
Umferð. Leiklist. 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 Snofi. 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 Hrísgrjón. Hrísgrjón. Smellur. Smellur. Blár. Blár. Garður. Garður. Í kvöld. Í kvöld. Flytja. Flytja. Gleyma. Gleyma. Umferð. Umferð. Leiklist. Leiklist. Snofi. Snofi. Snjór. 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 Uppgötva Stór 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 mjúkt smáralind Banani. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Sifjaður. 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 Kallkyns. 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 Fáir. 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 Snjór. Snjór. Uppgötva. Uppgötva. Stór. Stór.
Mjúkt. Mjúkt. Smáralind. Smáralind. Banani. Banani. Í gegnum. Í gegnum. Sifjaður. Sifjaður. Kallkyns. Kallkyns. Fáir. Fáir. Járnbraut. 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 Hætt. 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 Neitt. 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 Heilsa. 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 Ótrúlegt. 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 Nýtt. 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 Miva. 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 Ransok. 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 Hlaupandi. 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 Leikstjóri. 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 Járnbraut. Járnbraut. Hætt. Hætt. Neitt. Neitt. Heilsa. Heilsa. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Nýtt. Nýtt. Miða. Miða. Rannsók. Rannsók. Hlaupandi. Hlaupandi. Leikstjóri. Leikstjóri. Markmið.
Markmið. Markmið. Markmið. Annar. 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 Samskipti. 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 Meðan. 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 Duglegir. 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 Staða. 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 Leika. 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 Kalt. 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 Eyja. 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 Gott. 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 Markmið. Markmið. Annar. Annar. Samskipti. Samskipti. Meðan. Meðan. Duglegir. Duglegir. Staða. Staða. Leika. Leika. Kalt. Kalt. Eyja. Eyja. Gott. Gott. Para. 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 Hrista. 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 Breyting. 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 Kort. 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 Kort.
Myrkur. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Gott. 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 Draga frá. Draga frá. Draga frá. Draga frá. Hjarta. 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 Ennþá. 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 Bara. Bara. Hrista. Hrista. Breyting. Breyting. Kort. Kort. Myrkur. Myrkur. Benda til. Benda til. Gott. Gott. Draga frá. Draga frá. Hjarta. Hjarta. Ennþá. Ennþá. Brútt. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Frægur. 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 Þörf. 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 Veikur. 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 Gráta. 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 Prósent. Prósent. Prósent.
Prósent. Krakki. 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 Kirkja. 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 Brút. Brút. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Frægur. Frægur. Þörf. Þörf. Veikur. Veikur. Bí. Bí. Gráta. Gráta. Prósent. Prósent. Krakki. Krakki. Kirkja. Kirkja. Fast. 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 Allir. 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 Staður. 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 Byggja. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Ofbeldi. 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 Rafræn. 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 Fljótur. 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 Móðir. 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 Töflu. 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 Fast. Fast. Allir. Allir. Staður. Staður.
Byggja. Byggja. Hér að framan. Hér að framan. Ofbeldi. Ofbeldi. Rafræn. Rafræn. Fljótur. Fljótur. Móðir. Móðir. Töflu. Töflu. Hættulegt. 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 Uppáhalds. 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 Hérna. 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 Koma. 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 Ráðleggja. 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 Björt. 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 Pole. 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 Fóter. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Hugrakkur. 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 Hættulegt. Hættulegt. Uppáhalds. Uppáhalds. Hérna. Hérna. Koma. Koma. Ráðleggja. Ráðleggja. Björt. Björt. Pólu. Pólu. Fótur. Fótur. Slaka á. Slaka á. Hugrakkur. Hugrakkur. Hlið.
Hlið. Hlið. Hlið. Í burtu. Í burtu. Í burtu. Í burtu. Verkfræðingur. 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 Kaka. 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 Senda. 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 Framundan. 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 Umönnun. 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 Listamaður. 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 Mistakast. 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 Ski. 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 Hlið. Hlið. Í burtu. Í burtu. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Kaka. Kaka. Senda. Senda. Framundan. Framundan. Umönnun. Umönnun. Listamaður. Listamaður. Mistakast. Mistakast. Ský. Ský. Sáp. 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 Hestur. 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 Yndislegt. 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 Öryggi. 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 Öryggi.
Hoppa. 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 Eðli. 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 Efni. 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 Án. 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 Sem. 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 Brenna. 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 Sápu. Sápu. Hestur. Hestur. Yndislegt. Yndislegt. Öryggi. Öryggi. Hoppa. Hoppa. Eðli. Eðli. Efni. Efni. Án. Án. Sem. Sem. Brenna. Brenna. Hvísla. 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 Lau. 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 Hitastig. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Himinn. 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 Virðast. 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 Leyndarmál. Leyndarmál. Leyndarmál.
Leyndarmál. Eldur. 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 Borga. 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 Kvísla. Kvísla. Lá. Lá. Hitastig. Hitastig. Fara framhjá. Fara framhjá. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Himinn. Himinn. Byrðast. Byrðast. Leyndarmál. Leyndarmál. Eldur. Eldur. Borga. Borga. Skál. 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 Erfitt. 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 Hringrás. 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 Vægt. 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 Fullur. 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 Herra. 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 Vinna. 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 Sár. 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 Venjulega. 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 Mikilvægt. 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 Skál. Skál. Erfitt. Erfitt. Hringrás. Hringrás.
Vægt. Vægt. Fullur. Fullur. Herra. Herra. Vinna. Vinna. Sár. Sár. Venjulega. Venjulega. Mikilvægt. Mikilvægt. Einmana. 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 Klárt. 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 Stað. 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 Passa. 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 Gröf. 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 Ferðast. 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 Ríkur. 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 Rafmaks. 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 Tannlæknir. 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 Nótt. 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 Einmana. Einmana. Klárt. Klárt. Stað. Stað. Passa. Passa. Gröf. Gröf. Ferðast. Ferðast. Ríkur. Ríkur. Rafmaks. Rafmaks. Tannlæknir. Tannlæknir. Nótt. Nótt. Í nágrenninu.
Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Hlíða. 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 Kjóll. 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 Kona. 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 Viðskipti. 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 Stoltur. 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 Levun. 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 Morgun. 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 Trope. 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 Vegur. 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 Í nágrenninu. Í nágrenninu. Hlíða. Hlíða. Kjóll. Kjóll. Kona. Kona. Viðskipti. Viðskipti. Stoltur. Stoltur. Levun. Levun. Morgun. Morgun. Trope. Trope. Vegur. Vegur. Líka. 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 Viltur. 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 Húsbóndi. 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 Hundur. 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 Hundur.
Skilaboð. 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 Fella. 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 Gerast. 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 Lögfræðingur. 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 Verða. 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 Snjallt. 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 Líka. Líka. Viltur. Viltur. Húsbóndi. Húsbóndi. Hundur. Hundur. Skilaboð. Skilaboð. Fella. Fella. Gerast. Gerast. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Verða. Verða. Snjallt. Snjallt. Setja. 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 Finnst. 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 Einfalt. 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 Bjóða. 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 Leið. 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 Staðreynd. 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 Upplýsingar. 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 Steikja. Steikja. Steikja.
Steikja. Bókasafn. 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 Höfuðborg. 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 Setja. Setja. Finnst. Finnst. Einfalt. Einfalt. Bjóða. Bjóða. Leið. Leið. Staðreynd. Staðreynd. Upplýsingar. Upplýsingar. Steikja. Steikja. Bókasafn. Bókasafn. Höfuðborg. Höfuðborg. Vel. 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 Hreinsa. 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 Píanóleikari. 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 Peninga. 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 Reikistjarna. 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 Halda. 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 Bardagi. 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 Fötu. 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 Við. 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 Skordýr. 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 Vel. Vel. Hreinsa. Hreinsa. Píanóleikari. Píanóleikari.
Peninga. Peninga. Reikistjarna. Reikistjarna. Halda. Halda. Bardagi. Bardagi. Fötu. Fötu. Við. Við. Skordýr. Skordýr. Tengja. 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 Virðingu. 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 Lillý. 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 Fljóta. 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 Vegabréf. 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 Planta. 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 Elda. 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 Vara. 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 Sögulega. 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 Leita. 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 Tengja. Tengja. Virðingu. Virðingu. Lillý. Lillý. Fljóta. Fljóta. Vegabréf. Vegabréf. Planta. Planta. Elda. Elda. Vara. Vara. Sögulega. Sögulega. Leita. Leita. Hálsi.
Hálsi. Hálsi. Hálsi. Röð. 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 Próf. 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 Rúm. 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 Sammála. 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 Fættur. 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 Sap. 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 Neður. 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 Hlusta. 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 Muna. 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 Hálsi. Hálsi. Röð. Röð. Próf. Próf. Rúm. Rúm. Sammála. Sammála. Fættur. Fættur. Sap. Sap. Neður. Neður. Hlusta. Hlusta. Muna. Muna. Dæmi. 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 Langt. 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 Vísindamaður. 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 Heiðarlegur. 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 Heiðarlegur.
Síðan. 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 Ökumaður. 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 Bróðir. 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 Og. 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 Fæða. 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 Vinstri. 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 Dæmi. Dæmi. Langt. Langt. Vísindamaður. Vísindamaður. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Síðan. Síðan. Ökumaður. Ökumaður. Bróðir. Bróðir. Og. Og. Fæða. Fæða. Vinstri. Vinstri. Náttúran. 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 Drykkur. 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 Hægur. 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 Kasta. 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 Skíði. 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 Eigandi. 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 Trúa. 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 Finna upp. Finna upp. Finna upp.
Finna upp. Snjókarl. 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 Sett. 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 Náttúran. Náttúran. Drykkur. Drykkur. Hægur. Hægur. Kasta. Kasta. Skíði. Skíði. Eigandi. Eigandi. Trúa. Trúa. Finna upp. Finna upp. Snjókarl. Snjókarl. Sett. Sett. Banka. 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 Vinsæll. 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 Þóku. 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 Betla. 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 Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Stuttermabolur. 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 Merki. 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 Klippingu. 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 Sólríka. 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 Guð. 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 Banka. Banka. Vinsæll. Vinsæll. Þóku. Þóku.
Betla. Betla. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Stuttermabolur. Stuttermabolur. Merki. Merki. Klippingu. Klippingu. Sólríka. Sólríka. Guð. Guð. Dagatal. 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 Endurvinna. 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 Nafn. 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 Fyndið. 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 Klassískur. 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 Sjá. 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 Borg. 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 Picking. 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 Postcard. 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 Vera. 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 Dagatal. Dagatal. Endurvinna. Endurvinna. Nafn. Nafn. Fyndið. Fyndið. Klassískur. Klassískur. Sjá. Sjá. Borg. Borg. Bygging. Bygging. Póstkort. Póstkort. Vera. Vera. Lána.
Lána. Lána. Lána. Ferð. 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 Áfall. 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 Teiknimynd. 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 Grípa. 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 Hratt. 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 Þrettón. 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 Ásamt. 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 Benta. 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 Velkomin. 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 Lána. Lána. Ferð. Ferð. Áfall. Áfall. Teiknimynd. Teiknimynd. Grípa. Grípa. Hratt. Hratt. Þrettón. Þrettón. Ásamt. Ásamt. Benta. Benta. Velkomin. Velkomin. Þein. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Tungl. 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 Skoðunarferðir. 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 Skoðunarferðir.
Frí. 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 Sjón. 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 Athuga. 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 Vekkur. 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 Engin. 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 Hjálm. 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 Fein. Fein. Flýttu þér. Flýttu þér. Tungl. Tungl. Skoðunarferðir. Skoðunarferðir. Frí. Frí. Sjón. Sjón. Athuga. Athuga. Vekkur. Vekkur. Engin. Engin. Hjálm. Hjálm. Skæri. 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 Fyrir. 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 Dreki. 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 Now. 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 Vista. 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 Veður. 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 Þurrt. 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 Framtíð. Framtíð. Framtíð.
Framtíð. Hiti. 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 Heil. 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 Skæri. Skæri. Fyrir. Fyrir. Dreki. Dreki. Ná. Ná. Vista. Vista. Veður. Veður. Þurrt. Þurrt. Framtíð. Framtíð. Hiti. Hiti. Heil. Heil. Miði. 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 Heppni. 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 Ráðgáta. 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 Fara. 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 Hala. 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 Bolti. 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 Láta. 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 Flýja. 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 Tígristýr. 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 Heppin. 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 Miði. Miði. Heppni. Heppni. Ráðgáta. Ráðgáta.
Fara. Fara. Hala. Hala. Bolti. Bolti. Láta. Láta. Flýja. Flýja. Tígristýr. Tígristýr. Heppin. Heppin. Spurning. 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 Sjálfboðaliði. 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 Sapna. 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 Góður. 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 Miðja. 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 Ódýr. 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 Fjarverandi. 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 Leiðtogi. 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 Blæs. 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 Hava. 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 Spurning. Spurning. Sjálfboðaliði. Sjálfboðaliði. Safna. Safna. Góður. Góður. Miðja. Miðja. Ódýr. Ódýr. Fjarverandi. Fjarverandi. Leiðtogi. Leiðtogi. Blæs. Blæs. Hafa. Hafa.